Къарачай халкъны эм баш байлыгъы аны адамларыды. Бек эртделеден бери ашхы юйдеги ёсдюрген ата бла анагъа къайсы бир элде да уллу сый бергенлей келгендиле. Бу сагъатда да алайды. Уллу юйдегиде ёсген сабийле ариу халли боладыла, гитчеликден джумуш этерге юйренедиле. Бир-бирлерин сюедиле, бир-бирлерине билек-дженг болгъанлай турадыла. Къарачайны бурундан келген адетлери аллай юйдегиледе иги сакъланадыла. Бизни бюгюн хапарыбыз аллай бир ашхы юйдегини юсюнденди. Хасанланы Идрисни джашы Халит бла аны юй бийчеси Абайханланы Халитни къызы Алланы Къумуш элде танымагъан адам болмаз десем, джангыллыкъ болмазма. Ала тёрт джаш бла эки къызны ёсдюрюп, джашауну тюз джолуна салгъандыла. Янак, Дахир, Рустам, Азамат, Анжела, Альбина бирери бирер юй болуп джашайдыла. Ата бла анагъа ыразылыкъларын билдирген юйдеги экиси да бирге джашагъанларыны 50 джыллыгъын къууанч халда белгилерге оноу этгендиле. Ары джууукъ тенг бла бирге биз да чакъырылгъан эдик. Тап джарашдырылгъан арбазда тепсиле къуралгъан элле. Аланы юслеринде халкъыбызны бютеу берекети кёрюне эди. Халит бла Алланы сыйлары элде уллуду. Нек десенг, ала кеслери къыйынлары бла джашагъан, тюз иннетли, таза джюрекли адамладыла. Тенгге, джууукъгъа, хоншугъа да игиликлери болмаса, ёмюрде да хаталарын джетдирмегендиле. Сёлешген адамла ол затны барысын да бир аууздан чертдиле. Алагъа атап, кёп джылы сёз да айтдыла. Къарнашыбыз Халитге, эгечибиз Халиматха 80 джыл толгъанды деп, аны ючюн джыйылгъанбыз да, Аллах узакъ ёмюр берсин. Иги саулукъ берсин. Ма бюгюн саулукълары бла, бюгюн къарыулары, бюгюн кючлери бла 100 джыл толгъанды деп джыйылырча Аллах ол насыпны берсин. Аны юсюне дагъыда Халит бла келинибиз бир-бирине тюбегенине быйыл 50 джыл болады. Къарачайча алтын свадьба дейди ол. Бриллиантовый свадьбаларына да джыйылырча Аллах ол насыпны берсин барыбызгъа да. Ол кюн да джыйылырбыз да, джангыдан алгъыш айтырбыз. Юйлеринден, юйдегилеринден, туудукъларындан, джууукъларындан къууанып джашарча Аллах ол насыпны берсин барына да, ючюсюне да. Къралыбызгъа Аллах тынчлыкъ берсин. Бюгюн Халит бла Катягъа 80 джыл толгъанына джыйылгъанбыз. Аллах быллай къууанчланы ма бюгюн ичинде кёп этсин. Мындан ары да кёп джашасынла. Амин, Аллах. Кёкде джулдузлары джукъланмасын, джарыкъ джансын. Ауруу, къыйынлыкъ босагъадан кери кетсин. Амин. Кёп джылланы юйдегилери бла джашарча насыпны Аллах берсин. Но бу къурманлыкъны этген джашха да Аллаху Тагъала кёп саулукъ берсин. Юйдегисини къууанчын этсин. Юйдегиси да ол къалай этгени, санга да алай этерикди. Этген алгъышланы Аллах къабыл этсин. Игиликле бери кетсин, аманлыкъла кери кетсин. Аллаху Тагъала джашауларын кёп этсин. Айланнган ауруулардан Аллах кери этсин. Къууанч бла джашарча Аллах буюрсун. Ол эгечим, ол къарнашым, ол келиним да Аллах узакъ кюнню къууанчлыгъа джыярча Аллах этсин. Халит да, Алла да уллу юйдегиде ёсгендиле. Халитни эгиз эгечи да барды. Аны ол айырып бек сюеди. Бу байрамгъа джыйылгъан миллет дагъыда бир къууанчны белгилейди. Халит бла Халиматха 80 джыл толгъанды. Халит бла Халимат деп экибиз да эгизлебиз. Юйде чынг гитче туугъан биз экибизбиз. Туугъаныбыз Учкуландады. Атабыз джарлыны ол сагъатда сабийлерин да къоюп, къайры аскерге алып бара турасыз деп, атамы эгечлери, мен анамдан эшитгениме кёре, немеге, одеялгъа чырмап, бизни военкоматха алып баргъанла экибизни да. Была былай бола тургъанла, къалай алып барасыз деп. Алай болгъан, къазауатны заманында атамы алып кетгенле. Аны бла 42-чи джыл февраль айда атамы Украинада ёлгенди. Аны бла Киргизия халкъча биз да кетдик, Киргизияда. Нижнечуйский совхоз, Нижнечуйский, Соколовский район деп ары тюшген эдик. Ну, анда анам алты джан болуп, беш къызы бла джангыз бу эди да. Барыбызны да харип. Кече аны айтып да айталлыкъ тюлме, ол ач заманда немеде мен гитчечик болуп помнить этеме. Аны ол къыйынлыгъын, аны ол бир къыйынлыкъла кёрюп, бир джангыз биригизни къоркъмагъыз. Мен джаным сау болуп, биригизни да къазакъгъа да. Бир къазакъ меннге тилей келген эди да, бир къарт къазакъ. Гитче къызчыгъынгы меннге сат да къой, ачдан ёлесиз деп келген эди. Сора мен джылагъан эм да, эсли болгъан эм, джылагъан эм да, былай-былай деп да. Къоркъма, къызым. Мен джаным сау болуп, бир джангыз биригизни да берлик тюлме кишиге да деп. Ма алай ёсдюрген да этди. 60-чы джыл Кавказгъа салып келдик. Кавказгъа салып келгенлей, Халитни аскерге алып кетдиле. Семипалатинскийде служить этди. 3 джыл бла 3 айны служить этди. Наградалары, мындан келгенден сора, ма Абайханланы Халитни къызы эди, ма бу немечик, 18 джыл болгъан эди. Муну къумушчу эди, таныгъан адамларыбыз эди. бек сюйюп алгъан эдик да. Кесибизни бир туугъан эгеччигибизча болмаса, келинча бир кюнню да кёрмегенбиз. Джашауубуз алай болгъанды, ёмюрюбюз джашайбыз, бир-бирибизге бир юйню ичичабыз. Кес-кесин таныгъанла, сюйюлюп ишлеп айланама. Джарланы мастери болуп, элге стройкадан хапарым бар эди да, хар кимге юй ишлеп, бир къагъытха джазмагъанма. Ма былай къарап, башыма джыяйым. Барына юй ишлеп, межгитден сора барына болушуп айланнганма. Сиз ма экигиз эгизлеча бир-биригизге байламыгъыз бармыды? Къайдам, биригизге аурусагъыз, ангылаяламысыз? Бери къара, Медина, бир кюнню бир-бирибизге келмей, узакъда тюлбюз да, бир джерчикде джашайбыз. Мен межгитни ол джанында, бу межгитни бу джанында джашайды да. Бу юй бла мени юйюм башхалыгъы джокъду. Бир-бирибизге не этесе дегенлей, телефон бла сёлешгенлей, баргъанлай, кюнюне эки-юч кере келе болады. Бир да неме джашайбыз, иги джашайбыз. Байламлыгъыгъыз игиди да бар, игиди да. Бир кюн туугъан бла къалмай. Огъай, хо. Да сизге бюгюн 80 джыл толады да, Аллах энтда мындан ары сюек саулукъ берсин. Сен былагъа келгенли кёп заман болгъанмы? Мен былагъа келгенли ма 50 джыл. Сентябрда мынга 80 джыл болады. А биз общий джашагъаныбызгъа да ноябрда 50 джыл болады. Не айтыргъа боллукъса Хасанланы юйдегилерини юсюнден? Не айтырыкъма? Бары бири-бири. Хо, 18 джылда келсенг, кеслерича болдукъ да. Ары-бери немебиз джокъ, ма бир юйню. Хо. Да ма бир юйдеча джашайбыз. Тынч адамла, огъурлу адамла, беш къайын къыз бардыла да, бешиси беш элде, келселе, къурман неме болалла, джангыз бир эгечи, эгиз нёгери къатыбызда. Ал бирге джашайбыз, бирге турабыз. Экинчи немен, джашны, мынга джаш этдик кесине. Ма Аллахха шукур, ол да юйдегили этди аланы, квартира алды, юй этди, баш этди. Бек аламат къууанып, ол да джашайды. Биз да анга неме этип, къууанып турабыз. Бир юйдеча, хо. Энди болалла да, былай къайын къыз да къайдам, ол алай кетди, бизде ол джокъду. Бу да ишлеп, кюрешип, мен да сабийле бла барын да, Аллахха шукур, энди юйдегили этдик, бирери-бирер юйде. Биз да алагъа къууанып олтурабыз. Хасанланы Идрисни къызы Халимат, Къумуш элде къой эсенг, Къарачай районда да белгили адамланы бириди. Ол талай джылны эл советде секретарь болуп ишлегенди, андан 50 джылгъа джууукъну эл библиотекагъа башчылыкъ этгенди. Тутхан ишинде менгли баджаргъан тиширыу джамагъат ишлеге да тири къошулуп тургъанды. Район дараджада кёп сыйлы саугъагъа да ие болгъанды. Халимат ишден кетгенликге, библиотека бла байламлыгъын тас этмегенди. Маданиятха уллу къыйыны кирген адамны 80 джыллыгъы бла байламлы библиотекагъа чакъырып, джылы алгъышлагъандыла. Мен бери киргенимде, мени аллыма келип, меннге джангы читатель келген деп, Халимат ненге бек ариу айтып, киргизтип, китапланы да кёргюзтюп, ма алай бек аламат тюбеген эди меннге. Ма андан сора хаман библиотекагъа келип турдум. Школну бошагъандан сора, аны бла Халимат да секретарь болуп да турду. И 1994-чю джыл мен художественный руководитель болуп киреме да клубха. И ма андан бери Халимат бла мен, Халимат кетгинчи дери бир-бирибизден айырылмагъанча, ма бир-бир къатыбызда ма алай тургъанбыз. Халимат, мен кесим къызларыма да айтама, ма алагъа сорсала да айтырыкъла. Халиматча адамла болсала дунияда, ёмюр дунияда бир аманлыкъ, бир зат боллукъ болмаз эди. Халимат джарлы адамланы адамыды. Халимат никогда, ол байды да, аны ачхасы барды да деп, бир адамны аллында не тамадады деп, не башын энгишге этмегенди, не бир джерде аны ачхасы барды деп, бир адамгъа артыкъ сый бермегенди. Халимат аллай Халиматды. Сора Халиматны дагъыда мен чырт да унутмагъан бир затым бар. Къызларыма уа кюн сайын айтама. Мен ишге киргенимде Халимат мени чакъырады да, экибиз ушакъ эте келебиз, сора Халимат меннге алай айтады. Энди, Галя, дейди, хар ишге кирген адам ишни эбин табып, сразу, былай, кеси сюйгенча дженгил болуп къалалмайды, дейди. Сен да ма ишге киргенсе, дейди, но сеннге бир айтырым бар, дейди. Да айт, Халимат, ким огъай, дейди, десем, ёлгенинг ашхыды, дейди, ишинг этер амалтын. Кесингча бир адамны юсюн ёрге сюелтип, сен аман ишлейсе деп кесинге айтдыргъан кюнден сора, джашамай огъуна къал, джашау алайды, деди Халимат меннге. Бек уллу махтау да салама, бек разы да болама, меннге ол тап сёзюн айтып, эсими джыйдырып къойгъанына. Халиматха мени тилерим, Аллах саулукъ берип, саулугъун юсюнден алмайын, ма мындан ары да кёлюнде не мураты бар эсе, ол муратлары толуп, кеси разы джашауна болуп, ызына къарагъан кюнюнде, джашауна, мен аман джашауну джашамадым деп къууанып, ма алай джашарча тилейме. А эм уллу тилегим а саулукъду. Мен сабий болуп, Халиматны иги да таныялмайма, но аны хапары бла, аны сёзю бла Халимат иги, деменгили адам болгъанын ангылап, элде сыйы да уллуду Халиматны. Къайда ишлейсе деп сорсала, библиотекада десем, а, Халимат бла, Халимат ишлеп кетген джердеми ишлейсе деп, Халиматха бек уллу сый бередиле. Аланы хапарлары бла, аланы сёзлери бла биз да Халиматны бек сюебиз. Аллах саулукъ берсин, ёмюрюн узакъ этсин Халиматны. Халиматны сыйын кёрюп, анга хурмет этген адамлагъа ол да бюсюреу сёзюн айтды. Ма бюгюн былайгъа келгенимде, джюрегим бир кесек мудахыракъ да болду, не ючюн десенг, заманыбыз эсиме тюшдю да, биз ма бу коллективде, ма Акъбайланы Махсутну джашы Мурат, Айтекни къызы да Галячыгъым, аны уа джанымдан да бек сюеме. Ол бир да аламат ишлей эдик ючюбюз да, бир Аллах, сыйлы Аллах. Бир да ариу ишлей эдик, бир да аламат ишлей эдик. Энди бизге да къалгъан библиотекалача неме бере элле, бизге соцсоревнование эте элле, план бере элле, годовой план по читателям, немелени, ол концертле салгъаныбыз юсюнден да. Районда да айтырла, ол заманлада Къумуш биринде аллына иймегенле, биринчи болуп ишлей эдик. Бир-бирибизни биле эдик, ма клубда джукъ этиллик болса, мен чапдым, менде джукъ этиллик болса, была чапдыла. Бир юйню ичича ишибизни да ма алай бардыра эдик. Бек аман разыма ма былагъа. Я Аллах, была тутхан ишлеринден Аллаху Тагъала бет джарыкълы этип, узакъ была кюнню аламат айтып, Къумушну биягъы атын айтдырып турсунла. Хасанлар къонакъбайлыкъ да эте билген, къонакъ сюйген адамладыла. Ол затны айырып чертди Халитни эгечинден туугъан Лепшокъланы Арсен. Сабийликден бери мен да мында тургъанма, аны къанында. А бу арбаздан чыкъмай тургъанбыз былайда. Хаманда былай адам келип, къууанып, солуп, неме этип, алай. Аллах саулукъ берсин алагъа. 100 джыл джашасала энтда. Аллай простой адамла ала. Джукъ заранлары джокъ, немелери джокъду. Халимат хаманда сельсоветде ишлеп, депутат болуп ишлеп тургъанды. Элде болгъан аны къуру иги джандан таныйла элде. Хасанланы Халит мени уллу баджамды. Ма келебиз, кетебиз. Игиликде, немеде, Аллах игиликден айырмасын. Гатдан да Аллах толу муратларын Аллах берсин. Кеслери сюйгенча Аллах этсин. Джашауда къартла не алгъыш, не игилик айтхан эселе, аланы Аллах былагъа джетдирип, джашар муратларын Аллах берсин. Туугъан-туудукъларындан Аллах къууандырсын. Кеслери сюйгенча Аллах этсин. Аланы экисине да Аллах буюргъан кюннге дери аякълары абынмагъанлай, тиллери джангылмагъанлай, къоллары къалтырамагъанлай джашар насыпны, саулукъну Аллах берсин. Толу муратларына джетсинле. Эллери бла, хоншулары бла, джууукълары бла, тенглери бла. Халит да эгечи Халиматча тутхан ишин тынгылы баджарып тургъанды. Ол джашауну асламысын эл-мюлк техникада ишлеп ашыргъанды. Хасан улуну къолу хар неге да иги джарашады. Элде межгит ишлеу башланнганда, ол да биринчи сафлада богъанды. Бюгюн да кеси ишлеп башлагъан межгитге джюрюйдю, бир ууахты намазын къоймайды. Ма бу межгит ишленнген сагъатда кёп къыйыны киргенди. Межгитни биринчи кырпычындан башлап, башына дери, башында шиферине дери кеси этгенди, кесини къолу бла. 20 кюн ишледим ма межгитде. Первый кирпичден салып, башын джапханын башха хасанла этген элле. А мен кирпичин салып бердим. 20 кюннге бошагъан эм ма межгитни. Андан сора бир 2-3 джылдан башын къанджалгъа ауушдурдула. Игисин Аллах буюрсун. Алгъын Совет Союз заманда иги заманла, Аллах сени джетдир. Къуш уяда нени кёрсе, учханда аны этер деген сёз джюрюйдю халкъыбызда. Бу огъурлу юйдегини сабийлери башларын алдамай, хар бири бирер джерде урунадыла. Атаны, ананы къачын кёредиле. Я Аллах, 108 джыл болуп ма былай джыйылайыкъ. Сиз да эм неме кюнлеригиз ма быллайлагъа джюрюген болсун. Сизге да Аллах саулукъ берсин. Элде да сыйлары аламат ашхы, иги. Айтылып тургъан бир семья. Ма кёресиз хар нелерин, не этейик. Аллах къуру да ма быллай къууанчлагъа джюрютсюн. Къууанчлада тюберча болайыкъ бир-бирибизге, я Аллах. Толу юйдюле, не зат айтырыкъма. Хар ким да алача болсунла. Дядямды, муну папасы. Ол да келиним. Ала ёсдюргенча ёсгенбиз. Биз да быладан да озуп, бизни да ала ёсдюргенле ёмюрюбюз. Бусагъатдача тюл эди да бурун. Баргъан, келген, былайда жашагъанбыз биз да. Берекетлерин арбазларындан Аллах алмасын. Халит бла Алла юйдегини гитчеси Азамат бла турадыла. Андан бек къууанадыла. Азамат кеси да Домбайда жууаплы къуллукъда ишлейди. Тёрт аламат сабийни атасыды. 80 жыл атама да, эгиз эгечине да, анама да. Бюгюн атам бла 50 жылны бирге болгъанларына, 100 жыл кетсе да, ма бюгюннге дери ыразыма, нек сабийлигимден биргесине къайры барса да элтип, ишлетип, юретип, меннге андан сора жашауда, ма мен кесим жашауда андан игиге, насыпха, ариугъа, тынч болгъан, неда тынч болуп жашау. Ма аны кесиме къууанама жашауда. Ма кесиме аны къууанама. Аны бергенине меннге атама. А ма бюгюн кюнде да атама да, эгиз эгечине да 80 жыл, анам бла атам тургъанына да 50 жыл бирге. Къайдам, не айтайым, ма бюгюн келип, ма мени стауатыма келип, ыразылыкъ берип, барысы да къууанчны кётюрюп, аланы кёллерин ёрге кётюргенлеге да, барысына да Аллаху Тагъала бек уллу игиликле, насыпла берсин. Къууанчымда былай кётюргенлерине барысын да Аллаху Тагъала разы этсин. Энди аны айтханым, ма 80 жыл дегенликге, уже жашау да къыйын болуп, 80 жыл деп, уже элибиз, ма Къумуш элни ичинде бек сыйлы къартларыбыз бар. Къумуш элни ичинде аздыла, былай санарча болгъанла. Ол къартларыбызгъа да Аллах саулукъ берсин элни ичинде. Амин. Кёп жашасынла, туугъан-туудукъларына къууанып, барысына Аллах саулукъ берсин. Халимат эгиз къарнашындан узакъ болмай жашайды. Ала бир-бирлерин бир кюнню кёрмей къалсала, бир жылны кёрмегенча боладыла. Халимат бла Алла сабийлерин ёсдюргендиле, жашау жолгъа тюзетгендиле. Бюгюнлюкде кеслерини баш борчларын, туудукъларын Къарачайны бурундан келген ашхы адетлерини тамалында ёсдюрюуде кёредиле. Аллах узакъ ёмюрлю этсин, этген муратларын берсин. Жан ышыгъым анам, жан дарманым анам, бар насыбым анам, чырагъымса, дагъанымса атам, билегимсе атам, бар насыбым атам, акъылымса. Анам, ариуум, сени бла махтанама, анам. Сен саулукъдан мен назик балама, анам. Жюрегимде гюлле чагъадыла сени ючюн. Атам, жылы къарамынг дуния багъасы, атам. Хар айтхан сёзюнг акъыл къаласы, атам. Башымы мен да мийик тутама сени ючюн, атам. Бир Аллахдан сора ёмюр берген манга, жанын берлик манга сенсе, анам. Жюрек тёрюм атам, тёре сёзюм атам, жоюлмазлыкъ хазнам атам, анам. Анам, ариуум, сени бла махтанама, анам. Сен саулукъдан мен назик балама, анам. Жюрегимде гюлле чагъадыла сени ючюн. Атам, жылы къарамынг дуния багъасы, атам. Хар айтхан сёзюнг акъыл къаласы, атам. Башымы мен да мийик тутама сени ючюн, атам. Жылы къолларынгы бетиме салайым, акъ чачынгы, анам, бир сылайым. Эркинлик бер, атам, сени къучакълайым, жюрегинги жюрегим бла бир байлайым. Анам, Ариуум, сени бла махтанама, анам. Сен саулукъдан, мен назик балама, анам. Джюрегимде гюлле чагъадыла сени ючюн. Атам, джылы къарамынг дуния багъасы, атам, хар айтхан сёзюнг акъыл къаласы, атам. Башымы мен да мийик тутама сени